Malaysia kembali ajukan bahasa Melayu jadi bahasa kedua ASEAN. Tak pernah sadar diri dan tak pernah mau mengakui, itulah Malaysian. Lagi-lagi Malaysia kembali mengajukan bahasa Melayu jadi bahasa kedua ASEAN. Padahal, secara kelayakan bahasa Melayu Malaysia masih jauh dari kata layak untuk jadi bahasa internasional. Jangankan internasional, bahasa Melayu di negaranya sendiri pun masih dipenuhi dengan masalah. Beginilah pendapat orang Malaysia yang menyadari bahwa bahasa Indonesia lebih layak daripada bahasa Melayu Malaysia. Boleh nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN, tapi persoalannya bahasa Melayu versi mana? Versi Malaysia atau Indonesia? Yang ini kita kena jelas ya. Walaupun kalian mengatakan akar bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu, namun slang dan perkataan serta ayat mereka sangat berbeza dengan bahasa Melayu versi Malaysia. Jadi bahasa Melayu versi negara mana yang akan jadi bahasa Melayu kedua ASEAN? Kalau tanya saya lah kan, bahasa Melayu versi Indonesia lebih layak. Sebab apa? Sebab bukankah pemimpin dan rakyat Malaysia sendiri terhegeh-hegeh menggunakan bahasa Melayu versi Indonesia? Bukankah sudah ada sebenarnya banyak saja perkataan Melayu Indonesia yang sudah dijadikan sebagai bahasa Melayu kita, dah sampai masuk dalam kamus kita lagi tu. Anda pun tahu kan perkataan-perkataan tersebut. Saya tak nak sebutlah benda tu. Dalam keadaan kita yang menyembah bahasa Melayu versi Indonesia, apa kau ingat kerajaan Indonesia nak bersetuju jadikan bahasa Melayu versi Malaysia sebagai bahasa ASEAN? Memang taklah. Sudah tentulah mereka nak jadikan bahasa kedua ASEAN tu bahasa Melayu versi Indonesia. Bahkan mereka takkan setuju istilah bahasa Melayu tu sendiri. Mereka mesti nak tukar istilah tu sebagai bahasa Indonesia. Kedua, kita kena terima hakikat ramai pemimpin dan ahli politik negara kita Malaysia ni tak boleh bercakap bahasa Melayu dengan baik. Anda sendiri tengok kan dalam persidangan Dewan Rakyat. Tengoklah betapa teruknya bahasa Melayu mereka. Nah sekarang, kalau tiba-tiba lah kan ada persidangan ASEAN dengan pihak Indonesia, Singapura, Brunei, dan waktu tu kita kena guna bahasa Melayu, dan yang akan jadi wakil Malaysia nanti adalah dalam kalangan pemimpin kita yang tak fasih dalam bahasa Melayu. Kalaulah dia sendiri tak fasih bercakap bahasa Melayu versi negara dia sendiri, apa kau rasa dia boleh faham ke apa pemimpin Indonesia bercakap dalam bahasa Melayu versi Indonesia? Haramlah dia tak faham. Dan sudah tentulah secara automatik akan ditukar ke dalam bahasa Inggeris. Jatuh maruah kita. Jawab saya dua persoalan ni dulu. Lepas dah jawab, saya akan buat pula video kenapa Malaysia tak layak tuntut bahasa Melayu versi Malaysia sebagai bahasa kedua ASEAN. Sedar dirilah. Saya sangat bersetuju kalau kita nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Tetapi persoalannya, adakah kita bersedia? Pertama, ramai dari kalangan rakyat kita sendiri pun tak boleh bercakap dalam bahasa kebangsaan. Kedua, banyak nama jalan, tempat penginapan dan sebagainya dalam bahasa Inggeris. Ketiga, ramai warga asing, bahkan pelajar-pelajar asing datang ke kita, ada yang sampai dah duduk 10 tahun pun masih tak boleh bercakap dalam bahasa kebangsaan. Keempat, realitinya ramai orang Melayu di bandar, orang Melayu elit yang lebih selesa berkomunikasi dalam bahasa Inggeris. Yang kelima, yang paling pelik, orang Melayu kita rasa teruja dengan orang Cina dan orang India, Malaysia yang boleh bercakap dalam bahasa kebangsaan. Kalau kita nak pergi jauh, kita kena perbaiki semua ni. Saya lihat kita sendiri pun tak serius untuk memartabatkan bahasa kita dalam negara ini. Bahkan ramai juga orang-orang Melayu yang tak bersetuju dengan gagasan ini. Ini sesuatu perkara yang aneh. Apa kata anda? Inilah kenapa Indonesia menolak keras ketika ada label Melayu Indonesia. Ketika teman-teman dari negara tetangga kita meminta agar Indonesia mau disebut sebagai Melayu Indonesia, agar bahasa Melayu menjadi bahasa pengantar kedua ASEAN. Mungkin bagi teman-teman di negara tetangga kita, nama bahasa Indonesia itu tidak sekrusial nama Melayu itu sendiri yang memang milik siapa saja. Bangsa Indonesia itu dibangun atas bahasa. Ada negara yang dibangun atas agama, makanya ada negara Islam Iran. Ada bangsa dibangun atas ideologi-ideologi tertentu. Ada bangsa yang memang atas ras saja. Amerika misal, makanya orang Indian nggak pernah diakui di Amerika walaupun bukan suku aslinya yang tinggal, yang suku asli yang tidak diakui, karena Amerika membangun atas rasnya. Indonesia itu dibangun atas bahasa. Alasan kedua,
Pada masa itu jumlah kosakata mungkin hanya puluhan ribu yang belum berbeda sama sekali dengan Melayu itu. Sekarang sudah ratusan ribu. Dan dari puluhan ribu ke ratusan ribu itu sudah menunjukkan perubahan signifikan dari posisi kosakatanya. Artinya bahasa Indonesia sudah meninggalkan bahasa Melayu, sudah berkembang lebih pesat dari bahasa ibunya. Si anak yang lahir tanpa mengandung ini itu sudah tegak sebagai bahasa dengan perkembangan kosakata yang luas. Sedangkan orang Malaysia ini tidak mau mengakui bahwa bahasa Indonesia merupakan bahasa yang berbeda dari bahasa Melayu. Bahasa kita tu namanya bahasa Melayu ya. Ada orang kata bahasa Malaysia. Ada kata bahasa Malaysia apa? Kan bahasa Melayu. Bahasa Malaysia ke bahasa Melayu? Ini ikut siapa bercakap lah. Kalau tak sebut betul-betul dari segi bahasa, nama bahasa kita itu adalah bahasa Melayu. Orang Indonesia kata bahasa Indonesia. Nah kan, kami bertutur bahasa Indonesia Pak. Mana ada bahasa Indonesia? Apabila dicari satu bahasa semasa penyatuan Republik Indonesia, dia tak boleh nak sebut bahasa Melayu kerana bahasa Melayu itu dipertuturkan oleh sekelompok kecil orang Melayu di Sumatera, di Jambi, di Palembang, di Riau. Itu bercakap Melayu macam kita. Termasuklah beberapa pulau, antaranya adalah Pulau Bintan di dalam Indonesia. Dia bercakap macam kita. Bukan macam kita di utara ni tak. Dia bercakap macam Johor Riau, orang Johor. Bahasa standard bahasa kita, bahasa standard, bahasa surat. Tapi dia tak boleh sebut. Sebab kalau dia sebut bahasa Melayu menjadi bahasa kebangsaan Indonesia, nanti orang Jawa tak mau bercakap. Sedangkan Jawa itu majoriti. Bugis tak mau bercakap, Aceh tak mau bercakap. Jadi disebutlah bahasanya itu bahasa Indonesia. Sebenarnya bahasa Melayu. Profesor Malaysia ini justru menjelaskan bahwa bahasa Melayu Malaysia yang sekarang sudah banyak menyerap kosakata dari bahasa Indonesia. Istilah bahasa Malaysia ini datang kemudian sebagai satu cara untuk mempertingkatkan perpaduan. Dan kita pinjam dari Indonesia. Dan kita pinjam dari Indonesia. Dan kita pinjam dari Indonesia. Kita pinjam dari Indonesia. Dan kita dapat lihat cara itu berjaya sekali. Rakyat Indonesia begitu teruja dengan bahasa negara mereka, nama nasional bahasa Indonesia, dan mampu dah dengan nama itu rakyat Indonesia yang dari kelompok pribumi itu saja kan 1,500 suku itu dapat disatupadukan. Jadi kita fikir itu cara. Walaupun sering ditulis dan dikatakan bahawa bahasa Indonesia dan bahasa Melayu sangat mirip, namun kepada pelajar yang baru mulai belajar terdapat banyak perbezaan yang boleh menjadi sangat mengelirukan. Contohnya, saya datang ke Malaysia tahun 2009. Masa itu, saya tak pernah belajar bahasa Melayu, tetapi saya pernah belajar bahasa Indonesia. Saya rasa saya boleh komunikasi dengan orang sini. Tetapi sebenarnya tidak boleh. Jadi bagaimana pendapatmu mengenai ini sob? Tulis di komentar.